chroeso nôl I sgwrs arall mas ar y maes ar gyfer Steddfod Amgen. Yr wsos dwytha oedd Meilir Rhys Williams yn cadw cwmni fi ac yn ymuno fi heddiw mae Emmy Stonelake sydd hefyd yn actor. Helo Emmy. Helo bach, ti'n iawn boi? Ie, sut wyt ti? Good, diolch, good. A ti? Ie, good diolch. Dal I fynd. Cyn I ni gychwyn ar y holi a'r sgwrsio go iawn, dwi eisiau just deud, oedd, dwi'n edmygu dy backdrop di a'r background o fyna. Oherwydd mae'n really diflas I gymaru. Mae'n lot o wyn, beige a cream. Ie, dwi ddim yn broffesiynol iawn o yw e, ond mae'n edrych fel pantro set braidd, ond dim hwnna yw e. A fe ar gyfer yr hen model ar hyn o bryd, o gatre. So mae rhaid I fi improvisio gyda sheets ambell waith. So na beth yw hwn. Proffesiynol, mae'n fabulous. Fabulous. Yeah, clashy. Yeah, na, mae'n good. Wel, pan oedden ni, just cyn I ni gychwyn recordio, ni'n gweld bod gen ti rhywbeth yn cadw cwmni ti. Dwi'n meddwl tafwyl dim fi, ond ti'n mynd go iawn fatha ti'n full on Steddfod. Full on sponsor fan hyn. Ond just damwain hwnna, ar hap. Fi yn defnyddio hwn bob dydd, cofia. So actually, mae wastad dy fi. Bo fi yn Llundain, a hwn fyd. Bach o adre I Lundain ato ti? Ie, mae rhaid I ni boi. Wel, cychwynna ta, jyst wrth rhoi bach o gefndir chdi I ni, achos bwriad y sgwrsio yma di jyst sgwrs anffurfiol am rhai o bobl LGBT sydd yn bodoli yma yng Nghymru, a jyst I ddod I ddysgu mwy am I hunaniaethau nhw a I cymdiroedd nhw. So fire away. So Emmy dwi'n actores, perfformraig, cerddor, model. Erbyn hyn, mae gen I lot o swyddi ar hyn o bryd. Fel freelancer, go iawn. Ond dwi'n dod o Aberdâr yn wreiddiol, a dwi'n hollol queer. Fabulous. Sut wedi bod I chdi yn ystod lockdown? Okay. Ar hyn o bryd dwi'n brysur iawn. Mae fel petai bod rhyw, cysau hwn, ond rhyw new normal di cyrraedd nawr I fi o ran gwaith. Fi oedd hi'n really patchy intro, ac oedd e fel, please, mae angen gwaith, a mae angen I fi fita. Ond nawr mae fe bach mwy fel, fi di anghofio beth yw diwrnod gwaith arferol, a mae 2 awr o waith nawr fel, I'm super busy, mae dy fi cymaint I wneud, paraffonio, os dim amser dy fi. So, fi di sort of setlo mewn I rhythm nawr, fi'n meddwl. So, dwi'n diolch am ofyn. Wyt ti'n Yeah, good. Wel, di bod ups and downs fath o pawb arall. Heddiw dwi'n teimlo'n gret. Mae byddai'n dechrau llacio a dechrau dod yn ôl I ryw fath o normal, fath o ti'n deud. Ond dwi'n diolch am ofyn. Ond ti'n sôn bod chdi yn gwbl hollol queer, sydd yn ffantastig. Dwi eisiau just clywed mwy am dy siwrna di yn dod i'r pwynt yma lle ti'n diffinio dy hun fel queer. So, sonia chydig bach am dod allan, achos fel o'n i'n deud wrth Meilir wrth ydwytha, mae'n gwestiwn da ni gyd yn gael ar adegau ar rhan sut dos di allan ac I bwy ac yn y blaen. A mae'n gallu bod yn eitha boring dod atab y cwestiwn, achos gwirionedd ydy, ti'n dod allan yn aml iawn fel, dwi'n dal I ddod allan yn gorau deud wrth rhywun mae ynghariad I sydd yn ddyn neu bod fi yn hoio oherwydd bod pobl yn neud assumptions ar adegau os dwi ddim yn gwisgo pethau sy'n really out there ac yn flamboyant. Mae pobl yn mynd I feddwl bod fi yn straight. Ond so just sonia chdi bach am dy stori dod allan os mae'n enw. Dwi'n un peth. Dwi'n dod mas o'r cwpwr 2 gwaith yr wythnos, probably. Yn fy mywyd arferol. Ond des I mas yn really ifanc, fi'n meddwl, I gymharu a Meilir, ac ambell person arall dwi'n nabod. Des I mas, oedd gen I fel inkling mod I bach yn wahanol o ran rhywioldeb, pan o'n I tua 12, 13, ac oedd hynny, I ddeud y gwir, mwy I wneud â role models really positive hoiw oedd dy fi, oedd ambell person yn yr ysgol, yn hun na fi, o'n i'n edrych lan atyn nhw. Roedd ysgol fi oedd y gwir yn gymharol hoiw. I ysgol yn y cymoedd. So o'n i'n lwcus iawn mewn ffordd, oedd athrawon dy fi, oedd yn eitha hyderus yn ei rhywioldeb nhw. So
oedd da fi eitha lot o role models, o'n i'n lwcus mewn ffordd, ond erbyn I fi gyrraedd flwyddyn 9, tua 13, o'n i wedi gweud wrth ambell ffrind, fi'n meddwl, neu ambell person, a nath athrawes gel fi actually outio fi, I ddweud y gwir, ond dim shade, mae'n fenyw anhygoel, oedd hi'n athrawes gwych, so'n nabod I ragor, ond so'n mynd I enwi, ond nath hi sort of pigo lan ar ambell berson yn y dosbarth, yn pigo arna yn yr dosbarth. A nath hi fynd, so, Emmy, hang on, so be, ti'n licio dyn o'na menwod? Ac oedd rhyw sgwrs eitha awkward I digwydd wedyn rhwng ni, y disgyblion, y rai oedd yn pigo arna a hi wedyn just yn hollol curious, yn gofyn amdano fe, a hwnna yw fel defining moment fi, fel atgof yn ymhenni o dod allan o'r cwpwr. So, oedd ddim yn, conventional iawn, ond o'n i'n berson really hyderus, thank God. So, hyd yn oed yn really ifanc, o'n i'n really okay gyda colli ffrindiau fel petai. O'n i'n eitha sicr yn fy hun, so o'n i'n really lwcus mewn ffordd. Ond ffrindiau oherwydd dod allan? Sorry, beth oedd hwnna? Nes di golli ffrindiau oherwydd dod allan? Wel, oedd dim lot o ffrindiau dy fi yn barod I ddweud y gwir. Mae'n anodd credu nawr, ond ar y pryd oedd dim lot o ffrindiau dy fi yn yr ysgol. Oedd e'n amser really tough I fi, flwyddyn 7 I 9. Oedd un ffrind really agos dy fi o flwyddyn 9 ymlaen, sef Gerald Richards, oedd e'n gay boy bach, ac o'n I dau fel par wedyn, yn eitha, ti'n ma hwnna'n tebygol neu o ddigwydd. Ond oedd dim lot o ffrindiau dy fi anyway. Sorry? Oedd y ti? Gerald Richards we? Na, faint oed oedd y ti? Reit, tua 13 erbyn I fi gwrdd â fe. So, o flwyddyn 9 ymlaen, oedd fel un ffrind really agos dy fi. Ond cyn ni, oedd dim lot o ots dy fi. O'n i'n barod yn eitha tew, o'n i'n y sioe ysgol, o'n I bach yn swat, oedd acne dy fi, oedd gwallt really frizzy dy fi. Oedd neb really moyn hang around dy fi. Dy beth, so... Dyn nhw wahanol I rwan, Emmy? Hollol, mae dy fi loads o ffrindiau nawr, loads. Y pawb mae'n gwallt frizzy nawr, dyn nhw? A dyna, dwi eisiau just deud, dwi'n abod ti ers blynyddoedd bellach yn ôl, nathon ni gwrdd blynyddoedd yn ôl. A beth dwi yn edmygu amdano chdi ydy dy wallt di. Mae just yn... Dyna ni'n dweud bod y backdrop yn fabulous, ond mae dy wallt di just something else. Diolch, mae'n cymryd lot o amser I wneud, ond dim angen mention o hwnna. Wel, so, oeddech chdi'n 13 dod allan, felly, yn eitha cymharol ifanc, pethau ddim yn gret, ond pethau ddim yn rhy ddrwg chwaith. Na, oedd teulu fi yn eitha... Wel, oedd ddim fel stori really trist dy fi o ran teulu ac yn y blaen, ond mi oedd yn anodd, oedd teulu fi yn eitha... Wel, o'n nhw'n sioct iawn I ddweud y gwir, sydd yn problematig, achos oedd e fel petai, oedd dim amser dyn nheulu I baratoi am y peth, achos o'n I ddim yn edrych fel lesbian, na fel rhywun queer. O'n i'n rhywun oedd yn really joio'r pethau benywaidd amdano fe hun, wastad. Dwi erioed wedi bod yn eitha feminine, a licio cael gwallt hir, fel ti'n gweud, a ffigur eitha curvy ac yn y blaen. So, o perspektif yn heulu I, oedd e'n bach yn harsh, achos bod nhw ddim fel yn bobl homophobic, neu yn bobl o ddim yn licio pobl hoiw, neu queer, neu bisexual, neu beth bynnag, oedd e'n real sioc iddyn nhw, ac y peth arall oedd yn anodd am y peth oedd, nath neb really gredu fi I ddechrau. A nawr, mae gen I fiancé sydd yn fenyw. A fel, it wasn't a phase. O'n I mor dramatig, ac wrth gwrs o'n i'n mynd mewn I fod yn actores. So, boy who cried wolf a bit. O'n I wastad yn licio cael sylw. Oedd mam ac yn y blaen fel, you're just attention seeking. Ti'n licio gwisgo pethau really out there. Ti'n licio cael gwallt really, sy'n denu sylw at bobl ar y stryd. Mae hwn jyst yn rhywbeth arall, ti'n amlwg yn really ifanc, ti'n explorio dy hun, a mi fydd hwn yn benni. Mae hwn yn eitha, mae hwn yn rhywbeth really, dwi hwn ddim yn rhywbeth hawdd I gymryd fel person ifanc. Wyt ti'n meddwl bod hwnna oherwydd ffaith bod chdi fel ti'n dweud yn licio bechgyn
am menywod, a bod hynny eich, y biphobia yma yn y sens fatha, it's just a phase, fatha allu ddim bod yn bai, fatha, ai hwnna oedd o, neu oedd o just, Wel, fi wedi cael lot o labeli ar hyd y ffordd, ti'n mo, and I'm open to more, achos, achos mae pethau newid, ti'n mo, dwi ddim yn black and white, dwi ddim yn ddiag yn gwyn, a pan o'n i'n rili ifanc, o'n i'n eitha sicr, taw lesbian o'n i, taw fenyw hoiw o'n i. Pan o'n i'n rili ifanc, so blwyddyn 8-9 ac yn y blaen, o'n i yn dechrau ffansio merched, ti'n mo, yn yr ysgol, ac o'n i'n nabod un merch oedd yn hun na fi'n yr ysgol, oedd yn lesbian, ac oedd hi'n ffab, ac oedd hi'n ffrind rili agos i fi oedd hi'n hun na fi. So, o'n i'n rili convinced taw lesbian o'n i. A nath hwnna bara, rili, oedd y bisexual thing bach o fel damage limitation o ran dod mas yn yr ysgol, i ddeud y gwir. Yeah. Achos o'n i mor ifanc a o'n i'n tybio falle, mae hwnna'n ffain i ddeud, fi'n licio merched a bechgyn, whatever, keep my options open. Ond oedd yna byth ddim rili yn wir, a nawr, bys o'n i'n gweud, mae hwn obviously flynyddoedd yn ôl, bys o'n i'n nawr yn uniaethu gyda'r gair pansexual mwy na dim byd arall, ond mae'r term lesbian neu fenyw hoiw dal yn rhywbeth sydd yn teimlo'n iawn i fi, achos fel arfer, a mwy na ddim, mae perthnasau fi wedi bod gyda menwod. So, mae fe jyst yn haws i weid, sydd yn really, mae hwnna'n wrong, ond... Ie, a dwi eisiau just gofyn cwestiwn rwan, a un cwestiwn sydd yn cael ei godi'n aml ydy, oes angen gymaint o labeli, y pobl sydd ddim yn cytuno fel labeli neu sydd ddim yn LGBT, wnaeth nhw dweud, o chi eich LGBTQIA ac yn y blaen. So, be fysa ateb di iddyn nhw, y bobl sydd yn gofyn am yr angen ar gyfer labeli? Wel, i fi, dyle fod gymaint o labeli ar y planet a phobl, basically, achos os yw pob person moyn label gwahanol, ffain i fi, each to their own, fel dylse pawb cael yr hawl yn fy marn i labelu hunain nhw fel be maen nhw moyn. Ac os oes dim label na yn barod sy'n teimlo'n iawn neu sy'n teimlo fel bod nhw'n gallu uniaethu gyda'r gair yna, then go for it, fel i fi, just dim mae gymaint o gormod o labeli, sa'n siŵr, ond i fi, dwi wedi cyrraedd pwynt falle lle fi'n hapus gyda'r gair queer ymhersonol, mae hwnna'n Twitter bio fi, wedi sillafu yn hwntw Welsh, a hefyd mae lesbian, mae hoiw yn iawn gyda fi, mae pansexual, if anyone cares, yn rhywbeth dwi'n uniaethu efo fo, so each to their own, byswn i'n gweud. Ie, a dwi yn mynd i ofyn i chdi fwy am pansexuality, oherwydd mae hwnna'n rhywbeth, dwi'n deud yn inverted commas yn fan hyn, yn rhywbeth newydd ella i bobl sydd heb, sydd ddim yn rhan o'r gymuned LGBT, neu sydd ddim yn ei ddallt o. Ac ella fyna bobl sy'n gwylio'r sgwrs yma sy'n meddwl, hold on, be di pan? Mae'r LGBT yn ddigon ar hyn o bryd in terms of fatha to get their heads around. Disgrifio be di pansexuality a be mae'n golygu i ti? Wel, mae'r definition yn gallu bod yn eitha loose i feddwl. Mae fe'n cwmpo dan y braced bisexuality. So mae fe'n rhyw fel offspring o hwnna mewn ffordd. Ond nes i ddim dysgu hwnna, i ddeud y gwir, tan really ddiweddar. Fel cwpl o wythnosau yn ôl. So, hands up, dyn ni gyd yn dysgu, a mae rhaid i ni gadw mlaen i dysgu, hyd yn oed ni fel ti a fi sy'n y gymuned. Ond mae pansexuality basically yn golygu bod dych chi'r you are able, fel petai, to fall in love with people or to be sexually or romantically attracted to people regardless of their gender. So mae hwnna'n rhywbeth sydd yn resonatio efo fi, achos o'n i wastad yn eitha stern bod fi yn lesbian ac yn amlwg dwi'n fenyw hoiw, ac mewn ffordd oedd hwnna'n eitha hawdd i ddeud, erbyn i fi gyrraedd yn 20s i. Wedyn, ar ôl gorffen coleg, ar y tail end o fod yn ysgol drama yn y coleg, nes i cwmpa mewn nghariad, yn really fel seriously, gyda rhywun oedd yn dyn, cis.
So oedd hwnna fel, wow i fi, o'n i tua 21, 22 ar y pryd. So mae hwn ages ar ôl i fi ddod mas. O'n i'n rhywun really fel o flaen y curve, really mature for my age, o'n i mas yn really ifanc. I was done with coming out the closet, fath o beth. Ond wedyn nes i gwrdd ar dyn ma, nes i cwmpa mewn nghariad efo fo. So oedd e fel, oedd e jyst yn really, fel, oedd e'n foment mawr i fi, i gorfod, teulu fel, well, beth sy'n mynd ymlaen, ti'n mynd nôl yn y closet neu be, neu ti'n mynd i briodi dyn nawr, a ti'n mynd i gael plant bach, a fydd e'n, it was a long phase, ond, mae'n i gorffen, ffain, mae'n mynd i ddechrau wisgo trowsus yn lle dungarees, ti'n gallu teimlo'r fel sense of calm fyna, ac i fi, oedd e fel yr opposite o fod yn calm, oedd e fel, na, dwi wedi cwmpa mewn cariad gyda rhywun sydd yn ddyn, through and through. A wedyn, erbyn i mi gyrraedd y gair pansexual, yn hwyrach yn fy mywyd, o'n i fel, mae hwnna'n swnio fel fi. Mewn ffordd, mae fe'n label gyda lot o air yn fe. Mae lot o space yn y gair pansexual, sydd yn rhywbeth dwi'n hoffi hefyd, i ddweud y gwir. Ond dwi yn sicr nawr bod, dim bod angen label mewn ffordd, ond dwi yn berson sydd ar potential i cwmpa mewn cariad gyda unrhyw un. Just mae track record fi yn bennaf, yn fenwod. A nawr dwi wedi cwmpa mewn cariad gyda menyw, a dyn ni'n engaged, dyn ni'n mynd i priodi, a, we're pretty set for the minute. So, yeah. Woo! Yeah, I know. Dwi'n mor hapus i glwyd pan ti'n sôn am dy gariad i rwan a dy fiancé, a mae'n neu fi really hapus. Dwi'n meddwl, mae'n wych, a dwi'n mor hapus i ti hefyd. So, just yn fras, pansexual ydy bod efo atyniad teg at person yn edrych na bod ti'n diffinio nhw o'r rhan eu rhywedd nhw. Yeah. Fel, just ar gyfer pwy bynnag sy'n adre, os gennych chi unrhyw gwestiynau o'r rhan termau neu pwy bynnag, ewch ar wefan Stonewall, mae yna glossary yn fanna, lle mae yna termau Cymraeg a Saesneg. Chos mae hwnna'n rhywbeth, Emmy, dwi'n yn stryglo efo ar y degau, be di y termau yma yn y Gymraeg, oherwydd dydy'r heb ddatblygu i fod yn gynhwysol eto. So mae yna waith i wneud yn fanna. Dwi ddim eisiau... Mae'n werth just gofyn y person, sorry, yes. Mae'n werth gofyn, so, os ys rhywun yn gweud, dwi'n berson pansexual, a hyd yn oed os ydych chi ddim yn siŵr beth yw'r gair yna, mae'n wahanol i bob un person, a beth mae'n werth cofio, dwi'n meddwl. So. Ydy, a dyna sy'n gwneud ni'n bobl yn mae pawb yn wahanol. Cwestiwn sgynna i wan yn sydyn, a dwi'n eisiau treulio gormod amser hwn, oherwydd dwi'n sylwi bod ni yn sôn lot am terminoleg, a dim sesiwn fatha iaith ydy hwn, sori Emmy, ond dwi'n eisiau really intrigued. Na, fan iawn. Ti'n lefelu dy hun fel queer. Mae hwn yn air yn hanesyddol wedi cael ei ddefnyddio yn erbyn y gymuned mewn ffordd negyddol. Eglura wrthyn ni ag i bobl adra, pam bod y gair queer rwan yn cael ei berchnogi yn ôl? Dwi'n meddwl bod yn enwedig cenhedlaeth ifanc nawr yn dod i fyny, ond mae yna rhyw movement ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, o bobl sy'n reclaimio'r gair na i fod yn rhywbeth positif a rhywbeth dyn ni'n labelu'n hunain fel yn gyntaf cyn i unrhyw un arall trio fel bwlio ni gyda'r gair neu trio wneud i ni deimlo'n wael. A dwi'n bersonol, dwi ar y tren na, I'm with that. Dwi'n lico'r gair, dwi'n lico'r ffordd bod pobl yn dechrau, beth yw'r gair, fel, reclaimio. Gair. Berchnogi. Berchnogi, diolch. Dyn ni'n dechrau berchen ar y gair na eto, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n neud i fi deimlo'n rili dda. A hefyd mae fe'n gair i fi sy'n teimlo'n eitha all-encompassing o ran pobl yn y gymuned. A mewn ffordd mae fe fel shortcut i fi yn hytrach na gorfod esbonio i bob un blydi person, bod fi wedi bod yn lesbian, fi wedi bod yn bisexual, yn llythrenol, ond person queer ydw i. A gall hwnna olygu nifer fawr o bethau gwahanol i bobl gwahanol, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n neud i fi deimlo'n dda. Gwych. Ac wyt ti'n meddwl fyna fwy o bobl yn
diffinio ag yn uniaethu efo'r gair queer, fel da ni'n symud ymlaen? Ie, wel gobeithio. Fi'n teimlo'r un peth y geiriau gwahanol. Yn sicr, mae'm partner a fi yn dechrau gweud y gair fat yn rhywbeth sydd ddim yn positif neu yn negatif. Mae fe'n air. It's a describing word. Fel, dyle fe ddim fod yn fel slur neu fod yn rhywbeth negyddol. Oh gosh, oedd e mor dew, oedd e mor dew. Fel, come on guys, mae fe jyst yn fel ansoddau rhywbeth. Ife? Ansoddau? Yeah. Yeah. Embarrassing. Dwi ddim, dwi ddim yn arbenigo mewn iaith, so please... Yes, I'm hanging fan hyn, so dwi'n dechrau wneud yr un peth yn iaith fy hun, neu ceisio gwneud yr un peth gyda geiriau gwahanol, a jyst defnyddio nhw fel be maen nhw'n olygu, yn lle, oh, I look so fat in that, neu beth bynnag, fel dwi'n meddwl bod iaith yn bwysig iawn, a y fwy ohono ni sy'n gallu gwneud yr ymdrech na i newid dros amser, bydd cymdeithas yn well, no? Yn union. A sôn am gymdeithas beth o'n, achos i yn sôn lot am pethau ar Instagram ti er enghraifft, ag ar social media o'r rhan cefnogi ymgyrchoedd eraill. Be arall sy'n bwysig i chdi? Wel, bydde teulu fi'n gweud popeth, dwi ar y soapbox bob un pryd o fwyd yn ni'n cael, there's no escaping politics dy fi neu'r planet. Dwi'n berson sydd, gobeithio fel pawb sy'n gwylio yn ymdrechu. Dwi ddim yn berffaith o bell ffordd, ond dwi'n rhywun sy'n ymdrechu i wneud cymaint gallai o ran achub y planet. Dwi'n berson sy'n gobeithio yn advocate positif o ran gwisgoedd ethical plus size ac yn y blaen. Mae'n rhywbeth dwi wedi sort of cwmpa mewn iddo fe yn eitha diweddar, ond rhywbeth o ran y modelling yma. Gyda'r cwmni Iestyn Wyn, sydd yn gwmni hollol ethical a sustainable, fel maen nhw'n gweud. Mae hwnna'n rhywbeth really gwych. A sy'n gwmni dyngrys? Wel ie, dyngrys a boiler suits, trwsus, pethau eitha lliwgar fel arfer. Ac yn heswm pam fi'n gofyn am y dyngrys ydy, chos dwi'n meddwl, dau peth sy'n dod yn eitha staple i ti sy'n dod i mewn i meddwl fi, ydy dyngrys a gwallt cyrliog. Sonia, be ydy'r fascination efo dyngrys? Wel, mae fashion yn just cyclical, na gwe, a ni wedi cyrraedd y pwynt na. I ddeud y gwir, pan o'n i yn yr ysgol, o'n i'n rhywun oedd yn really licio dyngrys. O'n i'n lwcus oedd fi ambell par o'r 80s, really cool gen mam, a Doc Martens i, achos oedd hi ddim yn gwisgo nhw bellach, yn anffodus, ond oedd hi pasio nhw lawr i fi. A ar y pryd, oedd cael gwallt cyrliog, gwisgo dyngrys, polka dot neu beth bynnag, really lliwgar, a gwisgo Doc Martens yn hollol yn cool. Oedd pawb gyda fel feathered hair, oedd yn syth, oedd pawb yn fel bootcut jeans a rhyw vest bach o new look neu beth bynnag. Ac o'n i'n edrych yn hollol nuts ar y pryd. Ond o'n i'n joio yna, achos yna sydd o'n i moyn expresio fy hun. A nawr, mae'n jyst yn really nice, achos fi'n sôn am rhyw 10 blynedd yn ôl, right? So fi'n 26 nawr, fi'n siarad tua teenage years fi, so tua 16 gweud, right? O'n i yr extrovert ma yn gwisgo yn hollol nuts, ac oedd teulu fi fel, oh my gosh, i'n edrych fel Boy George, yn cerdded rownd Aberdâr. So, nawr mae'n really nice, bod fi'n gweithio fel plus size model i'r cwmni ma, sydd wedi fel pigo fi fel rhywun i, dim job i we, ond i pigo fi oherwydd maint, siap, gwallt, whatever, hyder fi, beth bynnag i we, i model o'r gwisgoedd hollol wacky me, sydd ddim really yn wacky ragor, achos mae nifer o bobl ma'n gwisgo'r stwff na nawr. A mae pawb yn gweud ar Instagram fi, sydd fi'n gallu cael gwallt fel ti, neu, fi moyn y dyngrys na, whatever, neu, mae docs ti mor neis. A really, dwi heb newid ffasiwn fi mewn ffordd. Fi'n gwybod, dwi ond ddim yn Iestyn Wyn, dwi ond ddim yn hollol. Well, it's how the things turn i ryw raddau, dydy. So dwi'n cofio cerdded yn adre wan, yn pentra Llanach Maes, ac pan ma'n i 14, 16, ac yn cerdded y gwisgo chinos, ti'n cofio fatha pawb ar un adeg yn gwisgo chinos. Wel, o'n i'n gwisgo chinos 2 flynedd cyn pawb arall,
Ac dwi'n cofio pobl yn galw fi'n gay am wisgo chinos. A wedyn, rhyw 2 flynedd wedyn, o'n i fatha, hold on, chi oedd yn galw fi'n gay boy? Ydych chi actually rhywun yn gwisgo chinos? Chi gyd yn gay boys. Yeah. And he was like, does that make me a trendsetter? O ti ddo, mae, na be fi'n gweud boi, ni'n hollol trendsetters. Erbyn hyn, mae pawb yn bod fel ni. Mae fe just fel, come along, come on in, ti'n mo? Doniol. Isio just sôn chydig bach fan Emmy, be sy'n ysbrydoli chdi? Chos mae egni di, hyd yn oed os ydyn eistedd fan hyn, jyst yn siarad efo chdi dros Zoom. Dwi'n teimlo fel, dwi'n meddwl bod wedi stopio gwenu yn y 20 munud da ni'n bod yn siarad. Be sy'n ysbrydoli chdi a dy egni di? Dwi'n siŵr. Ges i'n ngeni fel hwn. I ddweud y gwir. Na, mae eitha lot yn ysbrydoli fi, ti'n mo, y celfyddydau yn amlwg. Mae hwnna'n ochr fawr o be dwi'n neud a be dwi yn rhan ohoni, gobeithio. Ond, really, ti'n mo, fi just yn really licio neud I bobl deimlo'n cyfforddus, a hefyd defnyddio hyder fi, oedd bach fel rhywbeth, just like, be ti'n gweud, fel, ti'n mo, just like, ges i'n ngeni yn hyderus, mewn ffordd. A dwi'n falch I ddeud, a dwi'n lwcus iawn. Dim lot wedi noco fi cyment, bod fi wedi mynd I fod yn rhywun sydd ddim yn hyderus rhagor. Ti'n mo, fi wedi cael digon o yes, I gario ymlaen fel hwn. So dwi'n berson really privileged yn y ffordd yna, a dwi'n gwybod yna. A dwi'n licio defnyddio yr hyder yna I wneud I bobl chwerthin, yn bennaf. A hefyd I wneud I bobl deimlo'n gyfforddus, pobl sydd falle wedi cael bob math o bethau hollol erchill wedi digwydd iddyn nhw yn eu bywydau nhw, neu pobl sydd jyst â bywydau fwy anodd na fi hyd hyn, neu sydd falle ddim fwy anodd na bywyd fi mewn ffordd, ond sydd â problemau tebyg yn mynd ymlaen. So, na beth yw really. A dwi'n jyst yn meddwl fatha, mae hyder yn rhywbeth difyr, dydi? Chos mae hyder yn gallu bod yn rhywbeth mae pobl yn ofni. Ond dwi'n meddwl efo ti, mae dy hyder di jyst yn rhywbeth really cynnas. So dwi'n meddwl fatha dyna dwi'n teimlo. Dwi'n gwybod, mae'r sgwrs ma'n ei hun, dwi'n teimlo fatha yn hynod o positif, jyst yn gwrando I chdi'n siarad. Felly diolch am rannu hynny, achos mae'n lyflu. Diolch, dim problem. Ti'n gwybod yn byw yn Llundain, dweud? Ydw. Ydy waith di yn Llundain dal I fod? Ydy beth ar ein Llundain? Ydy lot dy waith dal yn Llundain I lle? Mae asiant fi yn Llundain, so dwi'n hwnna ddim yn lot o ws ar hyn o bryd. Mae hi'n cael amser really anodd hefyd, fel bob un asiant yn yr industry yma fi'n siŵr. Ond fel arfer, mae eitha lot o auditions I fi fan hyn, a dyma lle mae sort of bywyd fi bellach, ddim am byth, siŵr o fod, ond o ran ysgol drama, des I fan hyn I hyfforddi. So mae eitha lot o ffrindiau fi fel oedolyn fan hyn, nes I gwrdd am partneri yn yr ardal yma. Wel, eithon ni actually gweithio yn gilydd yn Theatr Clwyd, ond eithon ni'r un ysgol drama ac ati. So mae bywyd bach dy fi fan hyn ar hyn o bryd, a wneith hwnna newid, fi'n siŵr, achos fi wedi bod ma am ryw 7 mlynedd nawr. Ond, dwi'n licio'r ffaith, dwi'n lwcus iawn bod gen I waith fel arfer yng Nghymru, neu drwy'r Gymraeg, a hefyd ambell beth yn mynd ymlaen fan hyn hefyd. Ond, na I dyfu allan o'r Llundain yn eitha bian, byswn i'n meddwl. Ac yn o'i Gymru? Wel, mae fe ar y cards, Iestyn. Mae fe ar y cards. Am y tro cyntaf mewn ages, nath Aberdâr a tyfu lan fyna bron sgario fi am byth. Ond nawr mae fe'n cool I edrych fel fi, a fi'n model, so falle dda fi'n ôl. Jyst I weid, rhywbeth really rude na I ddim dweud fan hyn wrth y polis. Mae dwi'n just yn lyfio fatha y ffaith bod ti, pan ti'n deud model, ti'n just, mae'n ei fi wenu am ryw reswm. Mae jyst yn rhoi cyment o, a bydd lot o bobl yn ymieithu da hwn, gobeithio, sy'n gwylio. Mae eitha lot o pressure ar y ni'n enwedig fel menwod, ond I ddynion hefyd, mae'n digwydd I bob un.
yn enwedig os ti'n actores, neu'n actor, neu perfformiwr, neu beth ti'n neud, chi yn y fel public eye yn eitha aml, a mae lot o pressure fyna i ddod yn berson tenau sy'n edrych yn ffit neu'n stereotypically yn gyhyrol neu yn iach neu beth bynnag. A dwi jyst ma i weid, look, sa'n mynd i newid. Fi wedi edrych fel hwn ers i fi fod yn 10. A nawr mae ambell beth yn dweud wrthai, mae hwn yn cool ar y funud, neu mae fe'n fwy accepted nag oedd e, felly 15 mlynedd yn ôl, ond mae lot o ffordd i ni fynd, yn enwedig o ran castio ac ati, a dyma pwy ydw i, so fi jyst ma i weid like it or lump it y fe mewn ffordd, achos mae dy fi, dwi'n ddigon iach a dwi'n lwcus am ni, so mae dy fi corff sy'n gweithio o bob pwrpas, so just love yourself, dyma? That's lovely. A just neges, be fysach chi'n deud i chdi yn 10 oed, 13 oed pam nes ti allan? Be fysa neges chdi'n nôl i'r Emmy ifanc yna? Ti yn hoiw, mewn ffordd, ti yn queer a ti'n hollol iawn, a bod pobl ddim yn credu ti ar hyn o bryd, ti sy'n gwybod, mae dy ti gut instinct, dwi ddim am unrhyw sylw gan neb, mae dy ti rhywbeth bach gwahanol amdano ti, ac yn y pen draw, mi fydd hwnna yn dod â gymaint o hapusrwydd i ti. Gwych. A dwi'n sy'n mynd i ofyn cyn i ni orffan, chos dwi'n yn dod i ddiwedd y sgwrs. Just chydig o gwestiwn sydyn i chdi, a dwi'n eisiau ti ateb nhw yn really sydyn, os mae hynna'n iawn. Mae drio. Cool. So, hoff diwrnod o'r wsos? Thursday, dydd Iau. Gen ti nickname? Ar gyfer dydd Iau? O, fi! Os gen i'n... Wel, Emmy yw nickname fi. Emily yw passport name fi. Na chi? It's a little one, Emmy. Person dweud i chdi decsio? Texture? Probably bore yma. Okay, a pwy? Ja. Ffrind fi o'r ysgol? Llundain neu Gaerdydd? Llundain. Person fwy enwog sy'n ti yn dy ffôn? Oh my gosh. Neb! Nesa, theatr neu teledu? Theatr. Dyngris neu gwec cyrliog? Dyngris? Geia neu'r haf? Haf. A os gen ti rhywun ti'n edmygu? Nifer o bobl. Mae di marw, ond Joan Littlewood. Okay, well, so, diolch, Emmy, am just rhannu loads o stwff efo ni heddiw. Dwi'n meddwl bod o wedi bod yn sgwrs really lyflu. Dwi'n gobeithio wneud pobl sydd yn gwylio adre hefyd bod chi wedi mwynhau. Emmy, ar y nodyn yna, dwi'n just yn mynd i ddod ar sgwrs i ben, a diolch yn fawr i ti. Diolch i ti. Diolch am ofyn i mi wneud hwnna. Diolch am roi'r platfform i ni gyd. O, dim probs. A dwi'n meddwl, fyddai'n siarad efo rhywun arall wythnos nesaf, so dewch yn ôl i wylio bryd hynny. A cofiwch, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau am bethau da ni wedi trafod heddiw efo Emmy, ewch draw i wefan stonewall.cymru neu cysylltwch a Stonewall dros Facebook, Twitter, neu cysylltwch efo'r swyddfa sydd ar hyn o bryd ddim yn swyddfa oherwydd bod ni gyd yn gweithio adra. Ond tan hynny, wythnos nesaf, welai chi bryd hynny. Hwyl. Hwyl.